Здравствуйте. Пришло время подвести итоги вторника. В студии Седа Сапарова, и сегодня в программе. Программа духовного просвещения требует новых подходов. Шен дона мотт болуш, шен къам долуш, шен мохк болуш, и массо а дона царна оьшучарна дӀахӀоьттина дона, садалла кийча а волуш хила веза ша вегге дац. Рамзан Кадыров потребовал усилить работу с молодёжью. 900 дней стойкости и мужества. Фашисты говорили, что Москва — это сердце России, а Ленинград — её душа. В Чечне вспоминают жертв блокады Ленинграда. Новый сезон на обновлённом поле. В первом матче, который пройдёт уже на этом поле, грозненцы примут питерский «Зенит» 8 апреля. На «Ахмат-арене» идут работы по реконструкции футбольного покрытия. Противодействие наркомании и борьба с религиозным экстремизмом. Об этом сегодня говорил глава региона на совещании с членами правительства, силовиками, представителями местных властей и духовенства. По словам Рамзана Кадырова, всем структурам необходимо более тесное взаимодействие, а работа с молодёжью требует активизации. Все подробности в специальном репортаже Азы Исаевой. Совещание сегодня собрало членов правительства, глав районов, представителей правоохранительных структур и богословов. Речь шла о противодействии экстремизму, наркомании и другим негативным явлениям в современном обществе. Рамзан Кадыров отметил, что хотя на недавнем совещании с силовиками и были поставлены конкретные задачи, результаты работы оставляют желать лучшего. Республикехь болу болх бу, тӀаккха хӀоранна шен-шен хӀоттийна задача ю, тӀаккха хӀора иза районашкахь вехаш волуш волу дона. ТӀаккха Ӏедал белхало ша вегге иза дона кхоьллина долу штабан юкъа воьдуш ву, тӀаккха цигахь долуш долу хьал дона, цхьа а дона юкъара волуш воцуш, массара а дона, шен юьртахь дерг, лулахь дерг, районахь дерг шена, хӀунда аьлча хӀора дона стеган улле баьхна лелош, карахь герз долуш болу нах бу, тӀаккха помощник, советникаш, къа ца хьегахь, хӀора ма вай дона вовшахкхетта вай болх дона, тӀаккха бан ца бахь, юха вай шераш дов, тӀаккха цхьа вовшах тохуй цара дона. Могуш верг, воцург, сакхтнаг дона, хьекъал кӀезиг вовшах тохуй уьш, цхьаьна эккха вовуьйту. Или цхьаьна чу вай дона, тоьпаш кхуьйсуьйту нах бойуьйту ас дона. ТӀаккха и санна долуш долу хӀума вай махкахь кхин хила йиш яц дона, цундела и ца хилийтархьама, массо а стаг ша вегге, Ӏедал балхахь верг, воцург, ша верриге дона, цигахь задействован хила везаш ву, цунна шен юьртахь долуш долчу хӀуманна цо жоп дала дезаш ду. ТӀаккха со, хӀан-хӀа, ас дала дезаш дац боху, со хӀума йоцу ме боху, цуьнан дин дац, цуьнан мохк бац, цуьнан къам дац. Цундела уьш ша дона, махкара ара а бой, дӀабаха беза ас кхидӀа. Вайна со нейтралитет ву бохуш верг, вайна иза оьшуш вац. Нохчийчохь вехаш верг шен бух болуш, шен вийна вара да а волуш дона. Шен дона мотт болуш, шен къам долуш, шен мохк болуш, и массо а дона царна оьшучарна дӀахӀоьттина дона, садалла кийча а волуш хила везаш ву ша вегге дац. Цундела вай кхоьллина йолуш йолу штаб дона, цхьа шуна цхьа инци муха-муха хетахь дона, яккхий дона, бакъонаш йолуш, ответственность йолуш дона, болх бу, ну, тахана суна хьагар суртций дона, аша беш болу балхаций со дона, абсолютно со реза воцуш болх бу дӀаболийна, на самом деле, бу дӀабола балха тера дона. Цундела вай хӀоран дона, секторехь волчаьрга дона, ша хӀун дина, ша хӀун дан воллуш ву, шен хӀун кхиамаш бу, шен хӀун виденеш ю, иза районехь бошхур ду. Командир полка имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова доложил о проводимой работе. Аслан Ирасханов отметил, что силовиками проводятся оперативно-розыскные мероприятия в ряде населённых пунктов. Но Кадыров подчеркнул, что нужно усиленно работать с населением. Воля лелар дона уьш, хӀума кармаза вер цигахь дац дона. Уггаре хьалха хьуна дезаш информаци ма ю дона. ТӀаккха хьан начальник милицеш, ши командир шу дона, ойла йистехь хьожана Ӏаш ду, яамаш ю уьш дона. Хаза природа ю цигахь, хаза садаӀа меттиг ю дона. Цхьаберш хьуьнчул буьйрбелла лелаш бу. Начальник милици дона, ша цигахь Ӏийчхьана шен болх чекхбаьлла моьттуш хьан ду ас дона. Цига дона, иштта болх бичий дона, шу ойла йистехь охьа а хьожана болх бича дона, и болх дона, дӀагӀур бац дона. Обязательно вайн миччан оьшург информаци ю дац. Информаци яккха ма еза, оперативникаш бан ма вай дац дона, шайн белхаш бан безаш болуш. ТӀаккха информаци хила езаш болуш. Вай дона, общий дона, иза юьртахь, районехь, шун верен йолу меттигаш ю дона, цигахь болуш болчу нахаца муха болх беш болуш. Массо а адамийн, хӀора адамийн ахь деш дерг хӀун ду, муха ду, вай хӀун лелош ду, нах вовшах тухуш, маьждигехь тухуш, школехь тухуш, тӀаккха юьртдас тухуш, районан дас, министр вогӀуш, депутат вогӀуш, хьовсал хӀара дохьа вай лаьаш дерг ду. Терроризм, наркомани, массо а башхалла лаьцна дохьа вай къоман гӀо мел деш долу Дала вайн дерг дохьа, реза мел воцучу хӀуманна тӀехь болх беш бу дас дохьа. Иза ваххабизм мел дохьа. Страшный ма ю наркомани, вай ваххабизм дохьа. Терроризм йисна яц, а наркомани, молханаш муьйлуш, шайша водина мел хӀумаш, зударий, тегарий, шайша дохьа, йош. Цундела аша массарна а шуна хьовса а хьовсина, аша массара а цхьаьна тӀаьхьа а довла, иза юьртахь долуш долу хьал, дӀа юьртда, имам, участковый, царна ца хаьа, юьртахь цхьаллиг цхьа хӀума дац дохьа. Турк верг, ша верг гӀовш тоьхна ахь дохьа, хьехархо верг хьан а валийна, ахь охьа а ховшийна, цара хьуна накъосталла деш дац, вай цара официально телевизор дийца ца боху, вай тӀехь хӀара ду, важа ду, важа ду аьлла дохьа. Ле, тайпана вирда хьалха болу нах дохьа, цара хьуна накъосталла деш бац, уьш дохьа, юьртахь бала беш бу дац дохьа. Шайн юьртан бала бац церан, шайн къомаца бала бац, вай мехкаца бала бац церан дац дохьа. Ещё одно направление, которое требует особого внимания, это морально-нравственное воспитание. Об острой необходимости в этом свидетельствуют видеоролики, которые распространяются по социальным сетям. Кадыров выражает уверенность, что не только герои этих материалов, но и авторы, выкладывающие подобные медиа в интернет, заслуживают порицания. YouTube чу кхуьйсуш роликаш эхь де ма ду дац дохьа. Нохчийн зударий вовший леча, вовший оьзда йоцуш, баганаш лееш, муьлхха гӀо мел долуш долу хӀума дохьа, и чу кхуьйсуш. Цундела ас дохьа, хӀуна а болийна болх бу шуьга боху тӀе. И вон хӀума даккхал снимать дина, и чу кхуьйсуш волу стаг вуй, хьала ван наказать вуй. ХӀунда аьлча шен къомах даьлла долуш долу хӀума дохьа, и снимать дина, и чу кхуьйсуш волу стаг цхьа а яхь йоцуш хӀума ю. Деле доьссина, Делан шина, Делан Къуръан дохьа. И ша Делах тешаш хилча, шен къомах тешаш, шен мохк дохьа безаш хилча, шен къомах даьлла долуш оццул дастане оьзда долуш волчу кхуссар дац цу дӀа а даьхьа. Муьлхха хӀума дохьа. ДагадогӀу шу хьалха дохьа, масех шу хьалха дохьа. Сов бохуш НТВ дӀахӀиттира дохьа. Тхан юьртара дохьа, Хасанов Зелам бохуш кӀант ву дохьа. Туман позывной яра цуьнан дац дохьа. Иза дохьа, примерно дохьа, дӀахьаьжча соьх тера ву и бохура, цунна сайх тера ца хилира, сайна вовза дела ду хьа цунна. Иза дохьа, массо а меттахь яьржийна, массара а дохьа Рамзан ву хӀара бохуш дац дохьа. Иза вевзаш ма ву массарна а, и тӀе ваьхьа гуш со воций хаьа, НТВ передача тӀехь гайта гуш дохьа, российский канал. А кхуно, Сайдуллаев, ю, ем йинчен дохьа, Абдулхалим, ем йинчен, цо йина ролик хиллера дац дохьа. И карайна цо еш дохьа, цуьнан компьютер чохь цо еш дохьа, хӀун дан деза, муха распространить дан деза дуьйцуш дохьа. Иштта дохьа, хӀара тера вогӀу хӀара аьлла дохьа, Ӏаьржина дохьа, сил яьккхина цо, цара кхин а Ӏаьржина дац, ну, ца къастуьйтуш, эхь галла яьккхина, цхьа хӀума а дина дохьа, цара чу кхоьттина дац дохьа. Ткъа баккъала нах дохьа, стопроцентно ву хӀара дохьа. Муьлхха артист ялахь, актер валахь, милла валахь дохьа, вай и сразу чу кхоссийта вахьа ваьа дац дохьа. А иза ду, цо хӀун деш, цо вай къоман дохьа ценнаш ю, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь, дин, вай бо хьадогӀуш долу хӀума лаххьина, хӀума йоцу йоцу дӀайоккхуш ю цара дохьа. Цундела и вай дӀаала деза ярташкахь, кегийчаьрга гӀалашкахь, вай иза мила ву хьаьжча, и яьккхинарг милла валахь, наказать вийр хилар дац дохьа. Вай мегаш доцуш долу хӀумаш дохьа, оьзда доцуш долуш долу хӀумаш дохьа. ГӀиллакх доцуш долуш долу хӀумаш дохьа. Мегаш ма дац. Кадыров подчеркнул, нужно довести до сведения родственников, что с них не снимается ответственность за действия родных, ушедших в ряды бандитов. Вай болийна болуш болу болх не обязательно терроризм. Уьш енна яц. Уьш хӀума яц. Делахь уьш цхьа кӀур хилча, всё равно дохьа цхьа сингаттаме хӀокху цуьнан, всё равно дӀахьежа лаьа, нах хӀокху цуьнан дац дохьа. ХӀун ду те иза кӀур уллехь бохуш дохьа. Цундела и кӀур ца хилийтархьама дац дохьа, уьш дӀаяхьа езаш уьш дац дохьа. ХӀоранга дӀаала йолчаьрга дохьа. Уьш хьаяле законе хьало. Вай хаа ма хаьа, родственный база юй, цаьрца уьш совместно буй. Вай гергара нах привлекать бан беза бохуш хилча, вай закон ду. Соучастникаш привлекать бан хир дац дохьа. Если мы не разъясняем закон, хир дац дохьа, толкование вай ца йичи, это не значит, что мы нарушаем закон, хир дац. Если он родственник, родственник причастен. А есть этому доказательства дохьа. ХӀоранна дохьа. А цундела вай цаьрца дохьа, жестоко дохьа, бороться дан дийш ду. Вай дохьа, Аслан, аша беш болу болх тахана, шу нийса подход йолийна яц аша даса дохьа. Шу ойланаш дохьа, дӀахахкалучул лаца хьалха ярташкахь дуьйна дӀа болх беш. Цхьа йолу группаш ма ю вай дохьа, хьуьнан чохь болх беш йолу группаш, хьуьнан чохь болх беш ю, хьан штаб, районный центр мичахь ю, гӀоле йолу мичахь ю, хьан Кушло ю, Ведана ю, Шелахь ю, хьажа, цигахь хьан штаб тоьхна, цига ша верриге министр, Гудермесский район вехи, Кушло вехи, любой башхаллац, который получает зарплату, так и вот он гӀо дан дийша дац дохьа. Цо шен дохьа, хьан йолу нахалц ара ветта дохьа, хӀара тхуна хаьаш дерг хӀара дохьа, хӀокху хӀара дохьа, хӀокху хӀара дохьа. Вай и шадерг совцо дийш дац дон. Вай саца ца дой, вай ду юкъа питнаш хир ду, зуламаш хир ду, нах дон, вовшийн бойур бу, вай мел чӀирш Ӏайча чӀирш дон, чекхйор хӀу ца вала, кхин югӀу уьш хуьлуш хилча дон, чекхйор яц уьш дон. Некъа бакъвалар яра, массо а агӀор адамийн дахар дика хилуьйтуш долуш долу хӀума шадерг вай дала дийш дац дон. А тахана хьуьнан чохь уьш ба ма вац, уьш 10 стаг вара хьуьнан чохь аьлла дон, хьо, масийтта эзар стаг хьуьнан чохь хьоькхучул а дон, уьш мичахь ма хаьа вайна дац дон. Уьш мацло, связе бовла, царна тӀе воьдург хаьа, царна тӀе ваханарг ма хаьа, цундела аса дехар до дон. Уьш царна тӀе воьдуш, шаьш уьш бойуш, хууш хиллачуьнга сиха штаб тӀе вахана дийцар. Кхуьнан хьалаьцна, болх хиллачул тӀаьхьа цуьнан пашатар яц дон. Цо хӀун дан деза, хӀинца ша цунна тӀе воьдуш вуй, связь юй, суна хаьаш ду, со хьуна тӀе а вахана, оха цунна база а кечйина, оха иза хӀокху дон перевести бина, тхуна иза хӀокхахь хуьлу аьлла, муьлхха хьоьга тӀе а веана, аса дина шуна, суна Делан дуьхьа, сайн къоман накъост хила лаьа аьлла, тӀе ван веза дац дон. Кхуьнан дон, вай хьалаьцна дон, хьалаьцча дон, царна пашатар яц дон. Уьш дон, вай дай ара а бовла дон, тӀаьхьарна гӀали чохь хилла сурт. Цул хьалха иккхинарг дон. Десятки дон, бо бераш дуьтуш дон. Байина уггар тоьлла кӀентий лазийна куьг даьккхина, ког баьккхина, бӀаьрг баьккхина дон, кегий нах охьабехкина, ца ловзо иштта дац дон. Иштта ордина вайн дац дон, вай дика кӀентий хила лела дон, вай дӀабоху. Хьан а волий, хьан а ца алахь цуьнца боху дон, дика хир бац цуьнан дац. Особая ответственность в этом вопросе лежит на богословах, заметил Кадыров. Именно духовенство должно доводить до людей истину, чтобы они не сбились с прямого пути. Дешнах шу уггар сема каде хьийза деза. Дала бохуш ду, боху, хьакхайкхина хӀун ду аша тхуна? Мегар дац, дон, террорист, дон, уьш ваххабисташ бу, пайхамар бай аьлла, Делан салам-маршалла, дон, наркомани хьарам ю, алкоголизм хьарам ю. Аша дуьйцуш ду тахана, шу аша кхин чӀогӀа шовкъе хила деза, шу ара а долу, дӀадуьйцуш доцуш и болх, дон, каде, дон, шайна юьртахь ала даьхьаш доцуш хилам, шайна ала бехке доцуш хеташ хилам, хьан волахь Аслан, хьан веллахь, хьо ле, кхиниг хьан веллахь, тхан юьртахь маьждиге веллахь, ахь дӀаалалахь и, дон. ХӀара, хӀара, хӀара вахана, оха тхуна дӀаала ца даьхьа тхо ле, тхуна яхь хета тхуна, ахь алалахь, хӀара нах совцабе алалахь, хӀокхаьрга совца алалаш, хӀо предупредить белаш бохуш тахана, местный Ӏедална, дон, йоккха подспорье юкъа дац хетар, дон, болх дӀабахийта. А тахана, дон, иза балхаца бала а боцуш Ӏаш волу стаг, иза районехь результаташ йоцуш нах санна, дон, цара бинчул а, дон, тхан отдельно кхин, дон, тхо ду белхаш беш дац, дон. Оха царначул а сов тхуна цхьа хӀума карадахь, ле, дон, аша балхаца, дон, хӀан, со могуш воцучуьра, со Москва вахара, со цӀа вахара, вахана, дон. ЦӀахь вац и накъост, хӀора дийнахь начальник, дон, начальник штаба телефон чу: «Салам алейкум, со хьанехь минехь ву, со связехь ву, со иц ле хьо дӀавохуш ву». Со тахана дӀавала веза, аса хӀун дан деза, дон. Со тахана хӀокхул нах белхаш, шен белхаш долчун массара охьаховшийна, белхаш долчун шайн хууш шайн хьадийца деза аса, дон. Представьте, 215 тысяч, дон, стаг бюджет получать ду, 215 тысяч стаг бюджет, дон. Ахча луш вайна. Уьш ша берш мунафикъаш бу, уьш Ӏедал, дон, уьш муртадаш бу, уьш хӀун яларна шу, уьш кафирш бу, бахьана бу, уьш дац. Церан зударий вайна хьанал бу, церан, дон, даьхни вайна хьанал ду бохуш, хьуьнан чу а бахана лелаш волчу нахана оьгӀазе хӀунда бац 215 тысяч стаг? Цхьана а метте гӀур вац 215 тысяч стагана, дон, ца хууш. Цхьа а хьоза тӀехдер дац, дон. ХӀун деш ду вай, дон? Цхьа а ма деш дац вай, дон. Вай чехка бюджет, дон, тӀеэцар бюджет распределить яр, дон. Параллельно, дон, со даиманна иза тӀехь болх беш, массо а командирций, массо а начальник милиции, массо а сотрудникций, аша бан беза шаьш долу долчу меттехь массара. Болх бичхьана вай, дон, хьал талур ду, хьовса-хьовсий, дон. ХӀорамма вовшах кхеташ, мелла къамел дарций, цхьаъ-цхьаъ хьавалийта, цунна цхьа хӀума ца гӀуш ца хуьлу кхин аса, дон. Массара хӀорамма а, дон, нахаца болх бойтуш, Ӏеламнах хьакхойкхуш, депутаташ кхойкхуш, эцу районера, кхечу районера, кхечу районера, вай муха ду, шен районехь волуш Ӏелам стаг, шен махкахь волуш Ӏелам стаг вай ца лара, дон, ниятна ду вай дос. Шен лор ца лора вай, шен артист дош ца хета вай, шен учитель дог ца хета вай, шен профессор, иза профессор ца хета, вукху профессорш юкъахь цул а чӀогӀа и волуш нехьа, и нохчо вала генерал, генерал ца хета вайн, дон. Иза цхьа вала вайн, цхьа къонашка хьавала, аре, дора генерал ма ву, дора депутат Госдумы ина вай, вай депутат Госдумы, хьала ца гӀутту вай дац, а цхьа кхеча, дон, иза депутат, и волу парламент, цул а комитета лаха а ву, так, алле, к нам приехал депутат Государственной Думы, дон, сенатор ина вай долчу, дӀахӀутту вай кхира. А шенаг вича, дон, шенаг гича, дон, и цхьа а вуц сан, дон. Цундела уггар хьалха вай вовшийн ларам бош, лерам бош, вай вовшийн барт бош, вай болх дӀагӀахь, вай болх дӀагӀур бош, дон. Юха оккхул хьалха хӀун кхайкхина ду шу, дон? Шуна хаийтархьама, аша шу забарш еш йоций дац, дон. ХӀоттош йолу справка йисина дона, со дӀа а веана дона. ДӀаваккхар вац, Дела, дӀаваккхар вац дона, вахнен нах дона. ХӀаъ, уьш шайтӀа дай, хьуьнчу вогӀуьйтур ву, молла вогӀуьйтур ву, министр вогӀуьйтур ву, башхалла вац, глава вогӀуьйтур ву. Тоьар ду дона, дуккха дона. Бахьанаш деха вай, хӀинца дона. Шу хьан а даьхкина, дӀадахчахьана дойла дац шуна, дац шуна. Именно работа начинается оттуда. Штаб мичахь ю, хьан Ӏуьйранна, ша балха вахале цхьа сахьт хьалха аравала. Полностью хьажа а хьажий, хӀун ду хьажа, юха суьйранна цӀа воьдучу хенахь, массо а шен балха параллельно важа болх бан, юха уьш чекхвала. ХӀумма дуй хӀокху со хьавина. Хьалха вайна безаш берш вара моральный уггаре хьалха, тӀаккха дона информационный, тӀаккха бен дона материальный безаш бац вай силовой составляющая, вай йош ю дац, дӀадала тӀом бан хаьа вайна, тӀом бан бина вай дац дона. Затронули на встрече и сирийский вопрос, точнее, мотивы тех, кто вступает в ряды боевиков так называемого «Исламского государства». Так, ира хьалехта дона. Сири буьйцуш. Хьо хӀун дан вала? Со иштта оьгӀазвахана, жуьгтичун оьгӀазвахана со цхьамма боху, вукхо боху, европейчун оьгӀазвахана ша боху. Ас боху, со британций дӀавахана тӀаккха хӀун до ахь хьайца? Сири вахана. ХӀун дан вала цигахь? Цигахь хьо вигахь цхьана Ӏарбочо дона. Хоьхкур ваху шина баттахь. Хьо Кадыровс мотто вайтина ца вайтина бохуш дона. Йо, если там подозрение, урс хьахор ду цара, хьуна показательно. Йо, да, вигаиг дона, хьо цхьа Ӏарбочо, сабилиллах, аль-джихад, хьо воьйтур ву, иша дона, шен нормально шен дона, мажгик хьоьхуш дона, хурманаш уьш Ӏийр ву. Вай первая кампания йолчу дагадогӀу, суна Ӏарбой гина, цкъа цхьа а тӀом беш боцуш, цхьалли цхьа ма доцуш дона, и Хаттаб хьайянчена модаш юьзу, межаш юьзу дона, суна и дона, бенна а, даьргӀана а юккъехь суна и дона, гуьнара хьавогӀуш. Вахаш цара дона, эккхийна дона, хьаваьлча, дона, шен юьртахь ма вара, ваха бисту аьлла бохуш. Цо цхьа Будённовс цхьа вийр моьтту суна, цхьа можа, мажа, лом Ӏели, Басаев Ширвани вахара аса. Тхо цигахь гӀовшах кечйина, воьлхуш ша дона, ваха бисту ву аьлла, лаьллина ша, чу тӀехвайта алахьара ша бохуш дона. Цхьа суна сагӀа доьху ма тара аса дона. А ах шо далле дона, уьш шайтӀанаш цигахь ду дона, уьш бахьанаш гуш чу еттачу аьлла со, Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла дона. Цига вахийтинчу хенахь вай майка а йоьху, кӀиргаш маж йош, охьахетта меш йош, спутниковый телефон, рацеш, стечкин, вай къарула Ӏаьржа дона. Кеччу хӀара минутин вай везан Дела воккхун Дела дона. Ас цунна со войзна цунна, ас со цигахь со Ахьмад-Хьаьжа ган ту аьлла дона. О, со мара а иккхина дона. Ас боху, ша Хаттаб ву ша дона. Хьо дӀавола баккха хьо юьртахь дона, хьо цхьа деш ма дац, зулам деш ву хьо юьртахь вахе аьлла дона. Мила ву ца хууш, хьан вайтина ца хууш, мичара ваьлла ца хууш, даппа командир ву ваха ваьлла. Представь, аш, нохчий дона, армиях, массо а меттахь дина дона, дивизеш а держать еш Ӏаш болу нохчий дона, хӀун ю ца хууш, мичара яьлла ца хууш дона, хьан болх беш ву ца хууш, Хаттаб хьан вуьту, командир, командир ву, цуьнан маша, гормаш бахийта нохчий баба. ХӀинца баха а бахана до, Абу Бакар Багдади ваьлла, цхьана миччахьа, цхьана къоанашкахь. Тхо цунна байӀат деш ду. Тхо цунна муьтӀахь хуьлуш дона. Абу Бакар Багдади ву, мичахь ву, хӀорш мичахь бу? И муха кхоллавелла? Хьан цхьа а ойла ца дона. Иза дона, Америко дона, герз луш, Америко ахча луш, Америко боеприпас луш, иза дона, дӀагойтуш йолуш, цара охьакхийсина боеприпас гойтуш йолуш дона, иза дона, Делан дуьхьа араваьлла ву дона. Делан Къуръанара вац. Делан шина, Делан Къуръанара кхоллуьйтур яцара Америко дона, Западо, Европо дона, цхьа пачхьалкх церан. Цо уьш гӀовшах ма кхеттина дона, шу дона, ракеташ тоьуш бойур бара сразу. Царна уьш гуш ма бу дона, спутник тӀехь дац. Охьа а хевшина. А хӀинца хӀокхахь иза Ӏаддуьтуш ду, иза хӀумма дац цигахь 50 тысяч террорист гӀовшах кечйи, а Украине хьа а баьхкина, натовский войскаш дона, Одессе охьаховшийта деза боху аса. Вайн цӀа догӀу йоккха проблема яц царна дона. Америкина, Европе дуьхьал тӀом кхайкхийна дона, бусалба пачхьалкх кхоллийна дона, неверующий байа беза аьлла дона. И проблема ца хета хьан делахь. ЦӀа хьагӀа ца бо, и шен выступление дона, Барако дона, Россия хьагӀ йо. Ша кхоьллина йолу дона, жолги пачхьалкх дона. Шайга шайтӀанаш дона, ахча, и хьакъ ца цхьаммо, и царна дуьхьал, и кхерам ца хета. ТӀаккха с удовольствием дона, нах ладоьгӀуш, хӀара тхан бусалба пачхьалкх ю боху, Ӏаш ду аса дона. Иза-м цара церан дуьхьа дина дац. ХӀара дерриг дуьне дона, бусалба нахана дуьхьал доккхуш, юха цӀа хьовса, японскийнаш хьалаьцна дона, уьш байа беза. Япони юкъагӀерташ йоцу, Япони, важа мощный государство дона, дуьхьал баьхна, бусалба нах хьал ца таӀийта деш ма ду цара дона. Кадыров также задался вопросом, что делают сегодня, ввиду известных событий во Франции, чеченцы, уехавшие жить в Европу. Ведь именно эти люди разглагольствовали о том, что на родине якобы нельзя исповедовать ислам. Какие действия во имя ислама проводят эти защитники религии? Именно дон Парижехь хӀунда цигахь, Францехь бусалба дин моццул сов долуш ду. Бусалба дин денлуш депаш долчу меттехь дона, ара а болу деш ма ду цара дона. ХӀа, дона, Ӏадда а ца Ӏийна, тхо гӀазот даккха, хӀинца дона, Шарли, шен луъург хӀунда дойла? ХӀинца латийла дона. Парижехь ара а болу митинг хӀунда ца йо дона? Больше ма бу уьш дона, кхечу кхин динел дона, бусалба нах цига. Цхьа а митинг ца йо, цхьа а ма ца йо, чохь йийшар хьажа дац. Суна лелуьйтуш нохчий дона, хьо тӀемало хӀунда вац, Рамзан, хьо, ахь тӀом бе, хьо Делан дуьхьа ара хӀунда ца волу бохуш. Со вуьтуш хӀун вац интернет чохь, Европе вахьа, дин денгахь ду нохчий дона. Ара долу дона, кхинаш ара болу митинге лата дона. Дай иччаш, цхьаъ шиъ кхоъ муна вейча, гӀазотехь ара а валий. ХӀан-хӀа, дона, мегаш дац вала дона. Рамзан Мунепа ву дона, Россия вехаш ву, Россия болх беш ву. Цхьа а еш болх боцуш, цхьаьллиг цхьа а ма еш йоцчул. Публичный домаш, и цара луш йолу налог юуш, церан дона, цара заработанный ахча юуш Ӏаш йолу хӀорш бусалба ю. ХӀорш дона, Делан дин тӀехь нийсбелла арабевлла бу, а вай къахьоьгуш дона, вай рицкъ, вай вара дайша дуьйна дона, баьхна болу махкахь дона, вай рицкъ дона, лардеш, вай дин лардеш, вай гӀиллакх лардеш, вай хӀокху дехаш долу вай дона, Дала, пайхамара, массо а меттахь дона, бакъо йолуш дона, Къуръанций, суннатций дехаш долу вай мунафикъаш ду. ХӀан, хӀинца тӀаккха дона, пайхамар гӀо оьшуш мичахь бохуш? Делан салам-маршалла дона. Церан хьалха болуш контролировать деш бу цара вуно. ТӀаккха цара тӀом ца бо, вай дона, тахана вай махкахь боху ас дона. И цара вуно через СБУ дона, Украина йоккха йолийна кампани ю. Динцин дона, адам вовшах латийта. Ас юха боху, вай тӀехь беш болх бу. Именно соответствующим дона законам, именно дона компетентными органами, массо а агӀор, и тайпа момент, и чохь, интернет чохь, Дала неӀалт хила болуш болчу наха хӀума яздинера аьлла, вай царна мохь хьоьхуш гӀо дан ца деза, вай и яржо ца еза, вай и блокировать де еза, вай чудовла ца деза, вай и еша ца еза. Именно нохчийн къоме дона боху дац дона. Мегар дац, цхьамма яздинера али дона, цуьнца ахь дуьхьал хӀума а яздина, хьо дӀаволавелчи, хьо соучастник ву, и Делан лоьцучуьнга хьо ву дац дона. ХӀунда аьлча хьо таппар Ӏад Ӏичхьана дона, цо эр доцуш долу дешнаш, Дела волчу агӀор, пайхамар волчу Делан салам-маршалла, ахь олуьйтуш ду цаьрга дона. ХӀунда аьлча ахь цхьамма яздо, цо хьуна дуьхьал кхинарг олу. Ахь хьо таппар Ӏад Ӏичхьана, хьо чу ца ваьлчхьана, цара хьо бусалба, хьо чу ца ваьлчхьана дона, цара хьуна цхьа а кхечарна новкъа ма ца догӀу дона. Тахана Россия дона, ас Кремльций къамел дина, ФСБ йолчохь хилла, массо а меттахь хилла, ша верриг а дона, иза балхана дуьхьал болх беш ву, ша верриш а дона, бусалба дин дона, хӀумма а оза дош дац, аша йина йолуш йолу дона, шайн дона, митинг дона, аша манифестаци дона, цунна шаьш чӀогӀа реза а ду, и своевременно а ду, вай бахка, вай Россия пачхьалкхахь, вай барт болуш да дезаш ду, къаьмнаш, дин, массо а агӀор дона, бохуша, шаьрги однозначно позици йолуш ву дац дона. Ну, цхьана йохкаелла йолуш йолу хӀума дона, вай махкахь ма йолу, хьо сайна Украина дӀа а яхана, Амин ю со, хӀун яздинарг ву со бохуш, хьан зударий тегара юха, Мунаев ю со бохуш дона. Охьа а хевшина, тӀемалой хилла, Ичкери дона, пачхьалкхе дона, Дудаев батальон или полк ю, хӀума шу ша охьахевшина Ӏаш. Мунаев. И хӀун ю? Делан шина, Делан ОргӀанара дона. И Мунаев наха волу стаг ма вац. Ша шен куьзгана хьаьжча, иза Ӏийсага боху ас, вай стаг борша вац хьо, хьуна Ямадаевга дӀа а вега, хӀун динера дац дона. Стаг вац хьо дона, вай кхин хьо командир ву муха олу, 10 стагана тӀаьхьа а хӀуьтту нах ара муха бовлу. Я, хьо 10 стагана тӀаьхьа нах хӀиттар, хӀара командир ву тхан дона, хӀара тхан хӀара ву аьлла, нах ара муха бовлу. Вед дӀа ма вахара и дона, и ма вара дона, хьо цӀахь лата везаш. Комендант волуш, массо командир волуш волуш волу стаг дона, вед Европе дӀавахара тӀом ма баьллина дона. Иза цунна шанс ма яьллера дона, тхо шадерг дайа. Ара а ваьлла, дӀа хӀунда ведда? Цунна тӀаьхьа дина стаг дона, ирх оллал валуьйту хӀуъа дац кхин дац дона. Или ирх ма ца, ва, яккха вуьту хӀуъа дац дона. Украина охьа а хиъна дона, со вуьйцу, нохчий буьйцу. ХӀан, хьо санна йолу шаьш нохчий буьйцуш волу кӀант дона. Хьо санна волчу стага представлять ца до къам дона. Жохаром дона, доьналла долуш, яхь йолуш, къонах волуш, массара истори, дика истори нах волуш ма вара дац. Вай левир дац дона. А хӀара дона, цунна тӀаьхьа стаг ма вац. Жовхар цӀе йоккху стаг вац хӀара дона. И санна йолу ма яц хӀара дона, Жовхар дона, шен яхь йолуш, шен доьналла долуш, шен балха тӀехь дона, даимана дона, хьалхара волуш хила ма ву дац дона. ХӀара цунна тӀаьхьа хӀутту ма яц, цунна цӀе йоккху ма яц дона. Кхин шу Ӏеха ца бо ас дона. И санна йолу хӀумаш дона, ара йолу нах лебо, цундела уьш хӀун ю дуьйцуш? ХӀоран истори хьаэцча ма хаьа вайна, хӀора Удугов Мовлади хӀун ю ма хаьа вайна. Да йоцуш йийча дуьнен чу яьлла хӀума дохьуна. Ахьмад Закаев, алкоголик конченый, мотт бетташ хилла ма ю ФСБ-н дохьуна. Цо яц аьлла ша дас дохьуна. ХӀинца дохьуна Европехь болчара чӀогӀа хьалаьцна йисна а дас кхидӀа. Даиман ФСБ-ца гӀовшахкхеташ ду, мотт бетташ хилла ма ю дас дохьуна. ХӀара геройш дохьуна, охьаховший дохьуна. Уьш хӀун ю, йийца-йийца тӀекхуьуш болу чкъор дац царна дохьуна, хӀора ма дохьуна. Хьовсал, хӀара Ӏеламчу нах бийца беза, юьртдайша бийца беза, глава районаш, начальник милицеш, масса министраш, хьовсал, цуьнан истори шен ца хуучуьнга хатта а хоттуш, хӀокхуьнан истори лойн суна, хӀокхуьнан биографи хьалойн суна, хӀокхо хӀун лелийна хьалойн суна олуш. ХӀара динарг, хӀара динарг, хӀара динарг дохьуна. Пайхамарна, Делан салам-маршалла дохьуна, карикатура йина аьлла дохьуна. Парижехь тӀом бан вуьтуш бах дохьуна. Аса боху, со бардина Какаев вара дохьуна, Къуръан чу дагийна. Царна оьгӀаз хьуьнчу хӀунда ца вела, баш бай, ара хӀунда ца велар дас? Эвсаданчуьра дохьуна. Ӏабдул-ВахӀаб меттахь, цуьнан мутаӀеллим хилла ву Салахь дохьуна. Моццал дика стаг вара и, моццал Ӏилманца къахьоьгуш вара и. Цуьнан нанас дохьуна, ма вехьара бохуш, лаьцна лулахоша бохьуна, Гакаева, вен а вийна дохьуна. Ва ма дагаде хӀокху чохь, Къуръан чу догӀу чохь бохуш лаьцна дохьуна. Цо ша всю жизнь дохьуна, цо гулдина долуш долу Къуръан жайнаш дагна бан уьш. Делан неӀалт вай бен байнера уьш дас дохьуна. Ӏабдул-ВахӀаб мел дика стаг вара, мел ийман долуш стаг, мел эсала стаг вара. Шемале дуьххьал дӀа а дина, бакъдерг дӀа аьлла вара хьуна ас. Ас ло цхьа а йолга цхьа а гӀазот дац аьлла. ТӀаккха цо вейтар а дас дохьуна. Ас бах цига хӀунда ца веха, оьгӀаз вахана дац. Ара хӀунда ца довлуш ву дохьуна, юьрта хӀунда ца хӀотту, мохк хӀунда ца хӀотту дохьуна, Къуръан чу дагийна-кх Нохчийчохь шайтӀанаш дохьуна. ВахӀабисташ дохьуна, Эвсаданчохь. Кхин мича масанхьа дагийна цара уьш дохьуна. ХӀан, хӀака дохьуна, Европехь дохьуна, хӀун аьлла хилла аьлла дохьуна. Оха байина, оха Къуръан дагийнарг вийнарг, бусалба дин вай забар шоьтур яц дохьуна. Вай дӀа а аьлла, вай позици хӀинца дӀа а боху дохьуна. Дала ма Делан дуьхьа боху дац дохьуна. Рамзан Кадыров отметил, результаты будут требовать с каждого человека. Только совместными усилиями сотрудников всех органов власти, силовиков и духовенства нам удастся искоренить вышеназванные явления. Массара цхьатерра ара а довлла. Массо а ара а ваьлла. ХӀора юьрта чу а доьлхуш, юьртахь болчаьрца къамел а деш. Так, тхан юьрта хьадуьллу, со Хоцалара ву, со хӀокху Бенара ву, со Гуьмсера ву, со Дружбера ву, со Шелара ву. ХӀокхара нах дохьуна, массо а слой населения, маьждиг чохь хир ду, клубехь хир ду уьш, башхалла лаьцна овшкъе, бакъдерг а олуш. Хьо вахана аса вуьйцург а олуш дохьуна. Ахьа дохьуна, ахьа лелош дохьуна, хӀара а олуш вай дохьуна, вай нийсо ца яхь. Вай бакъ дӀа а олуш, совца дахь, эхь де ду-кх Нохчийчохь. Вай массара а къахьоьгуш ца хилча вай дохьуна, чаккхе сиха хир яц. Чаккхе сиха хилийтархьама дохьуна, вай дохьуна, къахьоьгуш волчу стаг иза дохьуна, дика накъост вац дохьуна. Юха хӀинца вай дӀаболийна болчу белхан дохьуна, хӀора накъост хила везаш ву. Вай иза юкъахь брат, сват дац дохьуна, юкъахь дохьуна, юкъа вогӀуш воцуш волу, иза тӀехь, районехь долуш долу хьал тада, юьрта доцуш волу стаг, иза вай къоман мостагӀа ву дац дохьуна. Иза дика боху балуш, и шен беш волу стаг, цуьнах дохьуна, и суна мостагӀа хета дац дохьуна. Шех болуш болу дика болх, шен балуш болу дика болх цо вай динна, къоманна, махкана бан беза массара. Дала бакъонна тӀехь дохьуна. Совдохийла вай дохьуна. Харцонах гене дохийла вай. Дала массо а вочунах лардойла вай дохьуна. Аса дӀабоху шуна, хӀинца шаьш ара ма девлла, шай-шай штабашна дӀа а дахана. Кхин дополнительный список хьа а балош. ХӀоранга начальник штаба, так, с Кадыровс, штаб юкъахь, хьо вуй хаьий хьуна, ца хаьачуьнга а дохьуна. Хьан вогӀуш вац накъост? Цкъа хаьа, йо вогӀуш вац дохьуна. Чекх суна хьаязйо, аса и сию же минуту дӀаваккхар аса. Сию же ми федеральный вай, со местный вай, со хӀокху махкахь дохьуна. Ас боху деш воцучул стаг, ас хьан стаг балха, я глава республики. Шен прикомандированный ву ша боху дохьуна, шен цӀа ваха веза дац дохьуна. Ас боху, любой нах хӀокху махкахь вай цуьнан цхьана дерг болх бойтур бац. ХӀокху махкахь дохьуна, вай цхьа единый кулак хила дохьуна, против зла массара цхьатерра къахьега дезаш дац дохьуна. ХӀора къамелехь дохьуна, цхьа нахана дохьуна, товр дара и боху, мел ца деш дохьуна, бакъдерг дуьйцуш. Ахь бакъдерг Делан дуьхьа ниятна дийцча, и массарна товр ду шуна. ХӀунда аьлча Дала дохьуна дӀахоьцур ма ду массарна дац. Ахь Делан дуьхьа бакъдерг дийцча дохьуна. Ни политика, ни лехьа сан къамел хазахетахьара вахана, сан къамел тахьара вахана аьлла а доцуш, Делан дуьхьа ас тахана со дохьуна, гӀазотехь дохьуна, Делан дин тӀехь, Делан некъа хир ду гӀазот дохьуна. Делан дуьхьа дохьуна, гӀазотехь дохьуна, хӀара сайн дешнашций дохьуна, дин тадалийта, дин хаздалийта, динна-м дош ду хаза, динехь долуш волу нах хазбалийта, табалийта, нисбалийта, къамел до аса ара а ваьлла, цо къамел дичи, Иза ахь мел, и мел нийса дерг дӀадичхьана, и мел товш, ца товш хилчи, массарна а Дала дӀасадо. Чомехь хилий, Делан дуьхьа деш, массарна а дон къахьега деза. Секретарь Совета экономической и общественной безопасности Чеченской Республики Вахид Усмаев поинтересовался тем, какие меры будут предприняты в отношении родственников тех, кто отправился воевать в Сирию. Их, по данным Совбеза, свыше 180 человек. Семья дон, церан Сири бахана, церан дон, церан хаттамца белла уьш дац дон. Нахе дон, делахь хӀоранга а чуьра стаг шен билгал а ваьккхина, шен нах вовшахкхетта. И нах дон, шен цӀа бало беза царна, или дон, юкъара дӀабаха беза цара уьш, или законне хьабала беза вай, уголовный дело ма ду царна дон, дина хӀоранна а дац дон уьш. Иштта тӀехь дон, иштта нах дон, уьш кхано уьш цара балех ца баха дон, шайна а балех ца баха, нахана а балех ца баха уьш дон, шайн милуш цӀа а бан, закон дӀабала беза цара. Также Усмаев доложил, что только руководители двух районов, Ножай-Юртовского и Шелковского, представили справку по результатам деятельности. Аша къахьоьгуш дац, шу заинтересованный дац, ша верг заинтересованный хила везаш фу дац дон. Шу дац. Цундела аса дӀабоху, хӀоранна а дон, совбезо отчет кечъеш администраци дон, хӀора ма дон. Хьо накъост хьо дон, юха совещани хьо ямарт ву, ахь болх ца бина, ахь къа ца хьегна. Сегодня в Чечне создана ситуация, благоприятная для бизнеса и любой деловой активности. Инвесторы продолжают работать в регионе. Для того, чтобы достичь таких результатов, пришлось приложить огромные усилия, подчеркнул Кадыров. И руководство Чечни будет жестко пресекать действия тех, кто попытается нарушить установленный порядок. Аза Исаева, Муса Астемиров, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости. Двухнедельные совместные сборы бойцов ММА спортклуба «Ахмат» в Горном Шатое завершились. Теперь чеченские спортсмены приступили к техническим тренировкам. Эффективная защита и правила болевых приемов. Молодые бойцы продолжают обучение у известных российских тренеров ММА. Все они демонстрируют весь арсенал секретов ударной и борцовской техники. При этом главным наставником для всех наших ребят выступает сам глава региона Рамзан Кадыров. Он лично дает советы бойцам и участвует в каждой тренировке каждого спортсмена. В этот раз в ринге также будущие участники предстоящего в Грозном турнира Максим Гришин и Владимир Минеев. В качестве спарринг-партнеров для них выступили Шамиль Завуров, Руслан Магомедов и Валерий Давыденко. Стратеги дон, хьо чу ван ваьлча, кхо, и, кхин, кхин, вариант дац дон. Шах ши чам ма ца мухул дон, ца ход ахь дон. Кхин о, кхин итт ход дара ма ца ход. И сан хьо ца ходе воьдучу хенахь, уже кхин ши ход хьалала ца пача. Бокс я ахь ход, иш буйту, юха воло. Буй чех ца бар, хьан ласти хадас. Твои дон хин. А ты тах, тах, и защищаешь. Да, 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 раз мелла шти бета. Когда ты идешь вот так вот, зачем отходить? Напомню, чеченские спортсмены готовятся к предстоящему турниру по смешанным единоборствам, который должен пройти на арене Грозненского Колизея 14 марта. В нем примут участие звезды спорта мировой величины. В главном бою вечера за титул чемпиона мира сразится Абдулкерим Эдилов против бразильца Тиаго Монако Тасату. 28 февраля в России завершается срок, отведенный на приватизацию квартир, предоставленных гражданам по соцнайму. В связи с этим столичный мэр на совещании поручил оказать помощь тем горожанам, кто решил перевести в собственность муниципальное жилье. Также Ислам Кадыров поручил до 1 мая обеспечить регистрацию прав собственности на земельные участки и частные домовладения. Участки, на которых были построены дома, но были разрушены в ходе военных действий до 2000 года, будут закреплены за пользователями путем их предоставления в соответствии с Земельным кодексом России в срок до 1 марта. 90% нахана хаьаш дац, 28 февраля приватизация на квартиры дӀайолуш ю. ДӀакхайкхо деза, дӀахаийта деза, массарна дац. 28 февраля тӀекхаччалц тӀехь, кхин цул тӀаьхьа йолчу хан чохь цхьаллиго цхьана дена приватизация ялур ю, шаьш дин пачхьалкхехь дӀайоккхуш йолу приватизация вайнаг хьалаван дӀаер ю хаа дезаш ду. Ну а мы продолжаем выпуск. Вместо бумаги сообщение в имейл. Отныне декларацию по налогу на добавленную стоимость придется сдавать в электронном виде. Согласно новым поправкам, декларации на бумажном носителе не будут считаться действительными. Новые правила коснулись всех предпринимателей страны, разбиралась Алевтина Бронадыкова. От бумажной волокиты сегодня решили уйти в налоговой службе. С 1 января 2015 года изменился порядок предоставления декларации по налогу на добавленную стоимость. Все налогоплательщики НДС теперь будут сдавать журнал учета полученных счетов, фактур только в электронной форме. Цифровая подпись в этом случае очень пригодится руководителям большинства предприятий. Также для отправки налоговой декларации по телекоммуникационным каналам связи уже сегодня предприятиям необходимо заключать договоры с оператором электронного документооборота. Представление в электронном виде облегчает жизнь самого налогоплательщика и жизнь налогового органа. потому что исключаются возможные технические ошибки, которые возможны при приёме даже декларации. К тому же, в связи с тем, что есть обязанность представлять сведения о выставленных, полученных счетах, фактурах, то, например, у некоторых плательщиков объём этой декларации на бумажном носителе может составить несколько сотен листов. В условиях экономической нестабильности государство любыми способами пытается поддержать отечественных предпринимателей. С нового года вступили в силу и налоговые каникулы. О них президент Владимир Путин говорил в послании Федеральному собранию в декабре прошлого года. Надо максимально снять ограничения для бизнеса, избавить его от навязчивого надзора и контроля. Я сказал именно навязчивого надзора и контроля. Каждая проверка должна стать публичной. В следующем году для этого запускается специальный реестр с информацией о том, какой орган и с какой целью инициировал проверку, какие результаты получены. Это позволит отсечь немотивированные или, ещё хуже, заказные визиты контролёров. Добавлю, что эта проблема актуальна не только для бизнеса, но и для бюджетных, муниципальных учреждений, социальных НКО. Новшества по обязательному электронному декларированию НДС сегодня закреплены в Налоговом кодексе. Данное требование распространяется не только на плательщиков НДС, но и на налоговых агентов. Кроме того, лица, осуществляющие посредническую деятельность, теперь также обязаны предоставлять в налоговый орган журнал учёта полученных и выставленных счетов-фактур. С первого квартала 15-го года организации и индивидуальные предприниматели дополнительно к декларациям по НДС также должны включать туда сведения из книги покупок и продаж. Имеется в виду все выставленные и полученные счета, фактуры, которые отражены в этой декларации, также должны быть в виде перечня приложены к ней при представлении в налоговый орган. В связи с переходом на электронные декларации изменился порядок их приёма. Теперь на бумажных носителях декларации по НДС приниматься больше не будут. Алевтина Бонадыкова, Халид Мавсаев, Абубакар Абазов. Новости. Страна отметила День воинской славы, памятную дату, посвящённую очередной годовщине освобождения блокадного Ленинграда. По этому случаю в школе Серноводского прошёл открытый урок. Луиза Батыжева продолжит. Для Тамары Джакаевой 27 января особенный день. Её отцу Магомеду Асхабову, сотруднику внутренних дел и родному дяде, пришлось вместе со всеми жителями Ленинграда пережить блокаду. Страшный голод, холод и постоянные обстрелы. Это была самая продолжительная и жестокая осада города за всю историю человечества. Он был призван, и, в общем, так получилось, что он попал в Ленинград, и там остался, в этом Ленинграде, когда блокада его там застала. Вот. И страшные условия, которые он пережил, это вообще невозможно рассказывать. Начиная от листьев, которые они ели. К уроку мужества подготовились и школьники. Они знают, что северную столицу в самые тяжёлые годы защищали и чеченцы. Сегодня известны имена 120 уроженцев республики. Фашисты говорили, что Москва — это сердце России, а Ленинград — её душа. Как человек не может жить без души, так и страна потеряет свой боевой дух, когда лишится Ленинграда. Но фашисты глубоко просчитались. Все жители мужественно обороняли свой город. Поиск данных о защитниках Ленинграда продолжается и сегодня. В Серноводском к этой работе подключились и местные школьники. Они изучают архивные материалы и ищут родственников героев войны. Сейчас нам удалось выйти на город Подольск. Через сайт, через родственников мы вышли на этот архив в городе Подольске, архив Министерства обороны. И мы получили некоторую информацию о представителях нашего народа, о чеченцах, русских, которые проживали на территории ЧССР, которые отдали свои жизни. Некоторые из них считаются без вести пропавшими. Здесь же состоялась выставка картин «Бессмертный город Ленинград». В своих работах школьники изобразили трагичную и великую страницу истории страны, унесшую более 2 миллионов человеческих жизней. За лучший рисунок участникам вручили грамоты. Завершился открытый урок исполнением патриотической песни. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтоб ты стала. Луиза Батыжева, Халажи Мунаев, Дауд Куруев. Новости. «Ахмат-Арена» готовится к новому сезону. На стадионе идут работы по реконструкции футбольного поля. Для этого применяется специальная технология и стройматериалы, привезённые с острова Шри-Ланка. Когда стадион примет футбольные команды, узнал Хамзат Аюбов. Вместо привычных футбольных кричалок и гула фанатов сейчас на стадионе слышен шум строительной техники. Ровный газон пока заменяет смесь песка и торфа. Работу по обновлению покрытия поля начали сразу после новогодних праздников. Главный у нас состав почвы, я подходящий для спортивного газона подготовлен. Будет засеянный у нас не рулонным, он намного должен быть качественный. В начале реконструкции на стадионе посменно трудились до 15 человек. Сейчас в основном орудует спецтехника. Сегодня же на «Ахмат-Арене» был побит и мировой рекорд скорости на футбольном поле. Арьен Робена с его результатом 37 километров в час обогнал Зайдулла Махмадуллоев, набрав 62 километра в час. Правда, на своём тракторе. Я давно уже работаю, уже 15 лет работаю. А на каких объектах, где работали? Ну, в Москве, а потом уже в Дагестане, вот в Чечне. Чтобы сделать работу максимально качественно, поле вспахали до 12 сантиметров вглубь. Трубы для системы водяного обогрева посыпали песком, кокосовым субстратом в два слоя, привезённого сюда из Республики Шри-Ланка, и торфом. Весь этот состав несколько раз перемешают и только после этого посадят газон. Чтобы газон был в наилучшем состоянии для проведения надлежащих игр в нашем чемпионате, чтобы мы выглядели достойно на футбольной арене России, решили сделать сеянный газон. А преимущество в том, что он крепче, лучше осваивается, лучше растёт трава, без болячек, легче восстанавливается. Готовятся к продолжению сезона и сами футболисты «Терека». После мини-сбора в Москве команда отправилась на полноценный подготовительный сбор в Турцию. В первом контрольном матче подопечные Рашида Рахимова при хорошей игре уступили венгерскому «Халадашу». Однако завершили первый турецкий сбор разгромной победой над хорватским «Сплитом» 4:0. В течение трёх дней восстановим все мышцы и дадим определённую нагрузку на них. И уже в Турции со 2-го числа мы начнём второй сбор, где у нас запланировано шесть матчей. Что нам обязательно нужны эти приобретения. Они жизненно необходимы команде, это очень важно. Имена называть я не буду, потому что имён достаточно много. Совсем скоро, после почти двухмесячного перерыва, команда премьер-лиги продолжит свою борьбу за чемпионство. Закончивший первую часть чемпионата на девятом месте, грозненский «Терек» также вернётся на родную арену, но уже на новый газон. Строительные работы на «Ахмат-Арене» завершатся к концу января, однако игру с московским ЦСКА 7 марта «Терек» проведёт на стадионе имени Султана Делимханова, поскольку газон будет ещё не готов. В первом матче, который пройдёт уже на этом поле, грозненцы примут питерский «Зенит» 8 апреля. Хамзат Аюбов, Адам Чекуев. Новости. На этом всё. Я желаю вам удачи и до встречи на телеканале «Грозный».